we kɔmɔt na ya, parliamentarians dɛn. A natin we dɛn de du. Security dɛn. Dɛn go na palimɛnt naw, dɛn mek disishɔn on wi behalf. Natin. A nɔ gɛt prɔblɛm wit dat. Because society is tough. Ivin na dis part of the world. Fɔ mek dɛn gi yu di opportunity as black man, nɔmba wan, Katima. Secondly, yu gɛt accent as an African. It takes the grace of God. I understand. Bɔt na di fakt dat, lɛk, dɛn dɔn tɔn wi kɔntri wetman dɔti bɔks. To di extent we dɛn bin de na ya, dɛn no dɛn de gɛt wata, dɛn de gɛt layt. Luk, a lisin to a video we di vice president, Jules, de tɔk bɔt, lɛk, di tariff dɛn, aw dɛn dɔn pul ɔl, di gɔvmɛnt de subsidize 60%. A biliv se a bin dɔn si sɔntin lɛk na 98.1, we dɛn actually tɔk se gɔvmɛnt bin dɔn rimuv di subsidy ɛn dɛn increase di tariff as well. Ɛn, lɛk, yu no, Salon pipul dɛn, we a lisin Jules de tɔk, a kind of lɛk ring de go bak ɛn se, udat wi go aks fɔ dis kɔntrakt bitwin Karpowership ɛn wetin Karpowership de chaj ɛn wetin, lɛk, di pipul dɛn de pe? Udat wi go aks? Wetin SLPP tɔk, na in nɔmɔ, na in de na di public domain. The parliamentarians dɛn cannot go in and check for the contract, ask for the contract, ɔ di ex-MPs dɛn, lɛk wetin Honourable Clement Sesay de du. Ɛnitɛm we dɛn tɔk bɔt di Ministry of Works, usay i bin engage, i de kam out in the public and talk about it. Where is the former energy minister? A biliv se di wan bin dɔn day. Where is the deputy? Where is the finance minister? Because all of these things, before they actually sign the contract, i de go tru processes, cabinet, i de go tru di finance minister we gɛt fɔ disburse mɔni. Where are they? Bɔt wi tɔk, yu gɛt sɔm idiots dɛn we kin wan kam difɛnd dɛn godfather dɛn. Where are they? Salon pipul dɛn. All of these things. Hey, Parliament na di biggest mess up institution. I was listening to a gentleman, very clever guy. Ibrahim mɛnshɔn am na in audio tide. De tɔk bɔt certain institution dɛn de, ɔ institutional heads dɛn, dɛn kin rili wan resign. Bɔt we dɛn resign, usay dɛn go seek redress? Usay? Palimɛnt we sɔpoz fɔ protɛkt dɛn gay dɛn ya. If at all dɛn resign, ɛn dɛn, lɛk, dɛn resign for a reason, palimɛnt we fɔ protɛkt dɛn, usay dɛn go seek redress? Palimɛnt kam de, dɛn go tɛl yu se wetin palimɛnt fɔ du. Salon pipul dɛn, dis tripartite, ɛnibɔdi we tɔk agens dis tripartite, Gɔd na in go alaki yu. Gɔd na in go pe yu. Gɔd na in go mek yu tɔn bɛnki lɛki. Gɔd go mek yu day bifo yu tɛm. A country, a whole country, wan, di ol kɔntri, no gɔvmɛnt ɔspitul nɔ de we gɛt, no gɔvmɛnt ɔspitul nɔ de we gɛt CT scan ɔ MRI scan. None. No gɔvmɛnt ɔspitul. In the abundance of water. Usay wata bɔku, di fulman i thirsty. Salon pipul dɛn, wi kɔntri, e? Way wi de sidɔm ɛn wach Salon de go down the drain wit ɛvritin we wi gɛt? Una we sidɔm de wach dis dɛn gɔvmɛnt dɛn ya, yu no aw i tan lɛk? Na fɔ mek yu papa i gɛt mɔni lɛkɛ wetin, yu sidɔm de beg na trit. Ɛn yu papa, i nɔ kia bɔt aw in pikin luk. Yu no, sɔm papa dɛn go se, "Nɔ, fɔ mi nem, a go shem, mek mi pikin nɔ luk ɛniaw." Dɛn se, "Bɔt luk pa, ɔl di mɔni we yu gɛt." Maada Bio nɔ kia bɔt dat sɛf. In fact, dɛn na wan label wi kɔntri se na donor dependent country. Can you imagine? We a kin yɛri da tɔk, i lɛk na stab dɛn stab mi. Salon pipul, what is wrong with us? Di onli tin we a go se, una jɔs peshɛnt nɔmɔ fɔ dis tripartite. Yu no, a si Ibrahim de tray fɔ bil lɛk dis, yu no, momentum, dis lɛk tin we wi fɔ rɔn wit. Wherein, lɛk, nɔ, either dɛn gi wi di rizɔlt ɔ dɛn kɔl fɔ elections. And I want to add to it, no result, no government. No result, no government. And if there is no government, then there must be another elections. So no result, no government. Dis tripartite Salon pipul dɛn, e, wɛda APC na jok dɛn bin kam jok fɔ mek dɛn shɔt ɔp wi ɔ nɔt, wi di pipul dɛn de dimand. We must demand that the right thing be done. No result, no government. We only keep quiet because of, like, the tripartite. After June, e, fɔ se sɔntɛm una de kam fɔ se, "O, lɛ wi mek government of national unity." No! That's not the answer. I stil de kil kɔnfidɛns. Salon pipul dɛn, dɛn waya, wi de pul am pan dɛn. Dɛn either jɔyn dis tren ɔ wi de lɛf dɛn na rod. Bɔt Salon, i mɔs bɛtɛ. A yɛri Ibrahim de tɔk bɔt se, o, nɔto fɔ wi jɛnɛreshɔn wan. Nɔ, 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 a nɔ gri. E, Salon pipul, di de we wi de gɛt soba gɔvmɛnt, dis jɛnɛreshɔn de ɛnjɔy di bɛtɛ wan ɔf Salon. Di de we wi de gɛt, if tide, tide wi gɛt gud lida, wi siriɔs, tek di rayt stɛps. In 6 months, wi de bigin klin di imej ɔf Salon. People will have confidence in us. I tek Magufuli mɔnts, 2 wiks, i go in, layk, in a ɔspitul ɛn se dɛn go chenj di X-ray mashin. I kin tek wi 6 mɔnts, Salon, 6 mɔnts, bil wi, mek dɛn si the trajectory of confidence being built na wi kɔntri. That's all it takes. This train. Carry no backbiters. Jah Jah chosen people. Are you going to be part of the chosen people whilst wi de chenj Salon? Salon pipul dɛn, dis tren, wi ɔl fɔ kam insay de. Di tren, i nɔ de luk fɔ pati kad. Di tren jɔs de luk fɔ ɔnɛst pipul. Pipul, patriotic people. Salon pipul dɛn, we can change Salon. Wrongdoers, this train. Ilɛk yu bin dɔn du rɔng, jɔs resolute yu maynd se yu nɔto wrongdoer egen. Wi de bambay yu. Jah righteous people. Whoa, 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 whoa. This train. Salon pipul dɛn, lɛ wi mek ɔp wi maynd fɔ chenj Salon. Wi kin. I nɔ let, ɛn dis, if wi chenj Salon tide, tide, nɔto fɔ wi nɛks jɛnɛreshɔn. Wi ɔl de ɛnjɔy di bɛtɛ wan ɔf Salon. The potential is there. It's just waiting for the right person with the right idea. Na in mek a se, Salon jɔs nid wan gud prɛsidɛnt. Wan. And I think, luk, Salon pipul dɛn, sɔm man go kam wit dɛn stori dɛn. Fɔ mi, I think Samura Kamara, i gɛt dat. A dɔn tɛl una, na tu pipul dɛn in pɔlitiks rayt naw we a de wach, we gɛt sɔri at fɔ di pipul ɔf Salon. Samura Kamara ɛn da Jagaban gay. Those are the two pipul dɛn we mi dɔn si se dɛn gɛt jɛnyuin sɔri at fɔ Salon pipul dɛn. Di onli tin, layk, na so a bin de lisin. Una we bin de se Samura Kamara, una go lisin Samura Kamara in spich. I mɛnshɔn abawt di ilɛkshɔn, i nɔ dɔn yet. I mɛnshɔn dat. Di onli say we a go kritisayz Samura pan da spich de, na we i bin de ple as usual. Bɔt, yu no, sɔmtɛm a kin fil se in ple, i kin jɔs wan rilet wit Salon pipul dɛn nɔmɔ fɔ mek dɛn fil gud. Bɔt wan say de we i tɔk se, "O, if una nɔ kip kwayɛt, a de go." Samura Kamara, nɔ, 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 nɔto lɛk so. Na yu nid dɛn pas aw dɛn nid yu. Bɔt a ɔndastand o. Ɛn nɔto se sɔmtɛm a si am se i gud o. Na in mek a de advays yu, duya, nɔ tɔk am egen. Nɔ tɔk dat tɔk de egen. E, if una nɔ kip kwayɛt, a de go. Nɔ mek lɛkɛ se di pipul dɛn dɛspret fɔ yu. You are desperate for them. You want to come and serve humanity. Don't talk to them like that. If una nɔ shut una mɔt, a de go. No, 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 no. I know you were joking bikɔs yu bin de laf. Bɔt no, dis tren, wi fɔ maynd di langwej dɛn bak sɛf we wi de tɔk insay dis tren. Dis tren, wi gɛt barrier. Wi gɛt language barrier. Wi gɛt di intonation. Wi gɛt barrier. Aw yu de tɔk to di pipul dɛn insay dis tren? Dis tren ya, wi de scrutinize ivin wi spich ɛn di we wi tɔk. Yu no, Salon pipul dɛn, dis tripartite, i de mek ɔ brek Salon. It is up to you guys. A de beg ɛvri Salon pɔsin. Yu no way mek dɛn nɔ pe pipul dɛn aid state de na da kɔntri de? Na bikɔs ɔf dis tripartite. Confidence dɔn day na Salon. Dis tripartite kin restore confidence again. Believe me, yu Salon pipul dɛn. Dis tripartite na di onli ansa to Salon trɔbul. If ivin wi tray fɔ pach pach am, pipul go jɔs fil se it's a bubble we de wet fɔ bɔs. Una no da saying we dɛn kin se, investors, mɔni na coward. Mɔni nɔ de go usay bos bos de. Na in de mek Salon. Di mɔni we dɛn fɔ pe una dis mɔnt, na in dɛn dɔn tek go pe Karpowership. Dɛn de mek lɛk, yu no, dig hole, kɔba ol. Salon pipul dɛn, dis tripartite, if wi nɔ ol am tayt, i de kɔst wi dearly. A de beg una, ol dis tin tayt. It is the answer to our problem. Ol it tayt. If ivin dɛn du anɔda rerun, Maada Bio win, the restoration of confidence, di pipul dɛn, dɛn se dɛn go rɛspɛkt di pipul dɛn bak. Dɛn go rɛspɛkt it. Bɔt mi no se lɛk dis, if dɛn kɔl fɔ anɔda ilɛkshɔn, di we dis kɔntri dɔn alaki so, Maada Bio, if i gɛt 20%, ah wɛl, Gɔd blɛs am. Salon pipul dɛn, dis tren, lɛ wi ol am tayt. This tripartite is the answer to Salon in prɔblɛm. I de rɛskyu Salon. I beg you. A de beg una, Salon pipul dɛn. The feeling, the empathy towards you guys is what I'm trying to express na ya. Una ol am wit tu an. This is going to reshape, rebrand, you know, rename Salon once again as the anthem of Africa. We can. Yes, we can. Hold fast to this tripartite because it is the answer to our problem. Mi fambul dɛn, dis na una program, Salon Cash Box. And God bless una and have a very, very good evening. Thank you very much.